Margin is going to win. Therefore, we are excited. We are all hopeful that a good day is coming for us. As you all know, for the many years, the indigenous people of Tripura are deprived of their education, they are deprived of their land power, political. Singh Devi ni BJP ni prarthi, chini Tipra Motha ni support ni prarthi, chwng record tini gathering wngkha norok tabuk nugwi tongkha na. Chini Tipra Motha ni aswk khe lukurok phaibaikha khapukha thansa ni mari o. BJP no phaikha, IPFT no phaikha. Chini tentative time tongmani 12 ta ni simi 1 ta ni bisingo chini Maharaja phai tong tabukno. Tai kisa ni bisingo Maharaja oro phaikha. Oroni simi no rally wngwi chwng oro Ambassa Hatijra town rok thangnai. Ambassa ni aro simi khe prarthi tei prarthi ni loge je official tongnai borok thangwi nomination twi phainai. Aro chini khe sikonsa kaisa soba wngnai. Hambai.